Jeżeli masz osobę, która pomogła ci w życiu, wtedy kiedy miałeś ciężki okres i chcesz jej podziękować, to wyślij jej ten numer. Jak byłem w gorszej chwili, miałem na bani udrękę. Wszyscy się odwrócili, a ty podałeś mi rękę. Już nie miałem sił, myślałem, że się nie połapię. Wtedy ty mi pokazałeś swą empatię. Bracia, siostry, dziękujemy wam za pomoc, bo gdyby nie ty, co by było nie wiadomo. Mamy poryte berety, lecimy tą samą stroną i takie priorytety, że liczy się dla nas ziomo. Tego się nie zapomina, bo gdy miałem smutną twarz, każdy się wypinał, to ty byłaś cały czas. Mordo, masz u mnie dozgonną wdzięczność, bo życie mi mogło zakończyć się klęską. Ale nie, dziękuję, z tobą było mi łatwiej, a dziś serducho me już nie jest martwe. Holo Skunk, tworzę przekazy z zeszytu, podaruj to osobie, która pomogła ci w życiu. Holo Skunk.